Puipui atu ai pē ʻi he ngaahi tala fakatapu kuo muʻaki. Puke ai pē ʻa e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai pē ʻetau polokalama pea mo e ngaahi hisitōlia ʻo Tonga. ʻAho 12 eni ʻo ʻOkatopa 2022. Talitali fiefia kotoa kimoutolu ki he ʻaho ni. Fakaʻapaʻapa heni ki he Tonga kotoa pē. Fakaʻatā ange pē muʻa e motuʻa ni mei he ngaahi veitapui ʻo e anga ʻetau nofo fakatonga. Kau ngāueʻaki pē ha ngaahi lea faingofua koeʻuhi ke mahinongofua ʻa e kaveinga te u lave atu ki ai. Ko e kaveinga mo ʻetau polokalama pea mo e ngaahi hisitōlia ʻo Tonga ki he ʻaho ni, te u talanoa atu ai ki he Haʻa Havea Siʻi. Ka kimuʻa ke hoko atu ʻetau pōtalanoa, ʻoku ou acknowledge eni ʻa Toketā Siaosi ʻIlaiū. Koeʻuhi ko e ngaahi fakakaukau pea mo e ngaahi moʻoni te u lave atu ki ai, ko ʻeku toʻo mai ia mei heʻene ngaahi fakatotolo pea mo ʻene ngaahi fatu tohi, ʻo tautautefito ki he malaʻe ʻo e hisitōlia ʻo Tonga pea mo e hisitōlia ʻo Haʻamoa. Taimi tatau pē heni ʻoku ou fakamālō heni ki he Toketā, Toketā ʻIlaiū, koeʻuhi ko ʻene fie lototō ʻaneafi ʻo maʻu ai e faingamālie ʻa e motuʻa ni ʻo ma talanoa ai ki he kaveinga mahuʻinga ko eni. Neongo naʻe ʻosi fakahoko pē ʻa e ngaahi fekumi ki he kaveinga ko eni, ka ko e taimi ʻa e Toketā ʻaneafi ʻo lava ai ke ma talanoa ʻi he talanoa mālie moʻoni fekauʻaki pea mo e kaveinga mahuʻinga ko eni. Pea ʻoku ou fakamālōʻia heni ʻa e tamasiʻi Toketā, Toketā ʻIlaiū, koeʻuhi ko e ngaahi fakamaʻalaʻala pea mo e ngaahi poupou pea mo e ngaahi fakamatala mālie naʻa ne fakahoko ʻo fekauʻaki pea mo e Haʻa Havea Siʻi. ʻOku mahuʻinga foki ʻa e kaveinga ia ko eni kiate au, koeʻuhi ko e taimi naʻe kamata ai ʻa e ngāngāʻehu fakapolitikale ʻi Tonga, naʻe kau ʻa e haʻa ko eni, ʻa e Haʻa Havea Siʻi, ʻi he haʻa mahuʻinga moʻoni ʻi he kuonga ko ia. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou toʻo mai ai ʻa e kaveinga ko eni ʻo ʻoatu ʻi heʻetau polokalama ko eni. He ko e kamata eni ke u talanoa ʻi heʻetau sēnolo ki he ngaahi haʻahaʻa fakapolitikale ʻo aʻu pē ki he tuʻunga naʻe fakahoko ai ʻa e tau, koeʻuhi ko e fefusiaki ʻi he mafai. Pea koeʻuhi ko e ʻuhinga ko ia ʻoku mahuʻingaʻia ʻaupito ʻi he haʻa ko eni, pea ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ke fakatoka atu pea mo e haʻa ko eni ʻi he sēnolo ko eni. He ko e ngaahi polokalama ʻe muimui mai ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e ngaahi kaveinga ko eni, ke tau mahinoʻi pea ʻe toe mahino ange ai ʻa e ngaahi kaveinga te u lave ki ai ʻi he ngaahi polokalama ka muimui mai heni. Ko e fehuʻi ʻuluaki ʻoku mahuʻinga ke tau fehuʻi ʻi he polokalama ko eni, ko hai naʻe tupu ai ʻa e Haʻa Havea Siʻi? Ko e tali ia ki he fehuʻi ko eni ʻoku mahino ʻaupito pē ia. He ko e Haʻa Havea Siʻi pea mo e Haʻa Havea Lahi, naʻe tupu pē ia pea meia Mataeletuʻapiko, ko e Tuʻi Kanokupolu hono tolu ia. ʻA ia ko e fakakaukau faingofua taha ke fakalea ʻaki ʻa e poini ko eni, ko e Haʻa Havea Lahi pea mo e Haʻa Havea Siʻi, ko e fānau pē ia pea mo e hako ʻo Mataeletuʻapiko. Pea heʻikai ke u toe lave au ia ki he Haʻa Havea Lahi he naʻa ku ʻosi talanoa au ki ai. Ka te u nofo taha pē ʻi he polokalama ko eni ki he Haʻa Havea Siʻi. Ka kuo ʻosi mahino pē foki ko e Haʻa Havea Lahi ia ko e fānau lalahi ʻo Mataeletuʻapiko naʻe fakanofo nautolu ki ai. Pea ko e Haʻa Havea Siʻi leva, tokua ko e fānau iiki ia ʻo Mataeletuʻapiko naʻe fakanofo kinautolu ki he Haʻa Havea Siʻi. Ka ko hai fua naʻe kau ki he haʻa ko eni. Ko e faʻahinga eni naʻa nau kau ki he Haʻa Havea Siʻi, fakatatau ki he ngaahi fekumi naʻa ku fakahoko, pea mo e fakatalanoa naʻe fakahoko ʻe Toketā ʻIlaiū ʻi heʻema talanoa ʻaneafi. ʻOku kau ki ai ʻa Tuʻihalamaka. ʻOku tui foki ʻa Toketā ʻIlaiū ia ko Tuʻihalamaka ia ko e foha pē ia ʻo Vuna. Ko Vuna, ko e Tuʻi Kanokupolu hono nima ia. Kau ki ai pea mo Ika. Kau ki ai pea mo Maka. Kau ki ai pea mo Lapota. Ko Ika, Maka pea mo Lapota, ko e fānau ia ʻa Mataeletuʻapiko. Ka ko Lapota ia naʻe pehē naʻe nofo Tuʻanuku ia. Pea ʻoku ʻi ai e kau fakatotolo tokolahi ʻoku nau pehē naʻe kau mai ki ai pea mo Faleʻosi. Kae kehe, ko e lisi eni ʻo e Haʻa Havea Siʻi ʻoku ou maʻu. Tuʻihalamaka, Ika, Maka, Lapota, pea mo Faleʻosi. Neongo ʻa e kehekehe holo ʻi he ngaahi lisi ʻo e Haʻa Havea Siʻi, ka ko e fakakaukau tefito ʻi he Haʻa Havea Siʻi, ko e fānau pē eni ia pea mo e hako ʻo Mataeletuʻapiko. Ko e fehuʻi mahuʻinga ʻoku totonu ke tau hoko atu ki ai, ko hai naʻa ne fokotuʻu ʻa e Haʻa Havea Siʻi? Ko e tali nounou ki ai, naʻe fokotuʻu ia ʻe Vuna. Ko Vuna ko e Tuʻi Kanokupolu hono nima ia. Pea naʻe fokotuʻu ʻe Vuna ia ʻa e Haʻa Havea Siʻi ʻi Vavaʻu, ʻi he taimi naʻe folau atu ai ʻa Vuna ki Vavaʻu. Pea ʻoku tau fifili leva e ʻuhinga naʻe folau ai ʻa Vuna ki Vavaʻu. He ʻoku tui ʻa Toketā Lātūkefu, ko e taimi ko eni naʻe ʻosi kamata e ngāngāʻehu fakapolitikale ʻi Tonga. Pea naʻe fakakaukau leva ʻa Vuna ke folau atu ki Vavaʻu ke fai ha ngaahi fakamelino mo ha alēlea ai, koeʻuhi naʻe ʻosi kamata ke ngaʻuta e kakai ia fakafepaki ki he Tuʻi Kanokupolu pea mo e Tuʻi Tonga. Pea naʻe mālie foki ʻa e taumuʻa ia ko eni, ʻi he taimi naʻe tūʻuta ai ʻa Vuna ki Vavaʻu. Pea fakaʻau ke tupulaki ʻa e mafai fakapolitikale ʻa Vuna ʻi Vavaʻu. Pea koeʻuhi ko e tupulaki ʻene mafai fakapolitikale, pea naʻe liliu leva e taumuʻa ia ʻa Vuna, ʻo ʻikai ke toe teke ʻa e langi pea mo e mafai ʻa e Tuʻi Kanokupolu pea mo e Tuʻi Tonga. Kae fokotuʻu ʻe Vuna ia ia ʻi Vavaʻu, ko e Tuʻi Vavaʻu ia. Pea ʻoku pehē ʻe he kau ʻanalaiso ʻe niʻihi, ko Vuna ko e fuofua Tuʻi Vavaʻu ia. Pea ʻoku ʻi ai e faʻahinga naʻa nau taukaveʻi ʻo pehē ko ʻUlukālala. Ka ko e ngaahi fetōʻaki ia ko ia ko e ngaahi fetōʻaki fakaʻuhinga pē ia. Ka ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ʻi he kaveinga ko eni, ke tau ʻiloʻi e tefito ʻo e Haʻa Havea Siʻi, pea mo e taumuʻa, pea mo kinautolu naʻa nau kau ki ai. Ko e fakamatala mālie ʻa Toketā ʻIlaiū ʻi heʻema talanoa ʻaneafi. Pehē ʻe Toketā ʻIlaiū, pea fakatatau ki heʻene fakatotolo naʻe fakahoko, ko e taimi ko ē naʻe ʻalu ai ʻa Vuna ki Vavaʻu ke fakahoko e ngāue ko eni, naʻe teʻeki ke fakanofo ʻa Vuna ia ki he lakanga ko eni ko e Tuʻi Kanokupolu. Kae kehe, te tau toki fakamaʻalaʻala ʻa e kaveinga ko ia ʻi he taimi te tau toki aʻu atu ai ki he kakano ʻo e taimi naʻe fakahoko ai e ngaahi tau fakalotofonua ʻi Tonga. Ko e taimi ko ē naʻe hoko ai ʻa Vuna ʻi Vavaʻu ko e fuofua Tuʻi Vavaʻu, fakatatau ki he lau ʻa e kau poto ʻe niʻihi, naʻa ne fokotuʻu leva ʻene puleʻanga ʻi Pangaimotu Vavaʻu. Pea naʻe hoko leva ʻa Pangaimotu ia ko e senitā ia ʻa e ngaahi meʻa fakapolitikale kotoa pē naʻe puleʻi ʻe Vuna. Ka neongo naʻe fokotuʻu ʻa e puleʻanga ʻo Vuna ʻi Pangaimotu Vavaʻu, Ka naʻe ʻikai mafao atu ʻene pule ʻaʻana ia ki Hihifo pea mo Hahake. He naʻe kei mahuʻingaʻia pē ʻa e kakai tokolahi ia ʻi Koloa. He ko Koloa foki naʻe ʻafio ai ʻa e Tuʻi Tonga. Pea ko e kaveinga ko ia te u toki fakamaʻalaʻala ʻi he taimi te tau aʻu atu ai ki he kakano ʻo e ngaahi tau fakalotofonua naʻe fakahoko ʻi Tonga. Ka ko e fehuʻi mahuʻinga ʻoku totonu ke tau hoko atu ki ai, ko e hā e fatongia tefito ʻa e Haʻa Havea Siʻi? Ko e fatongia tefito ʻo e Haʻa Havea Siʻi, hangē ko ia ko e fakamatala ʻa Toketā Lātūkefu. Naʻe fononga atu ʻa Vuna ki Vavaʻu ʻo fokotuʻu ai ʻa e Haʻa Havea Siʻi, ko e taumuʻa ke teke ʻa e langi ʻa e Haʻa Tuʻi Kanokupolu. Pea ko e taimi ko ē naʻe mapuna ai ʻa e mafai fakapolitikale ʻa Vuna ʻi Vavaʻu, pea mafuli leva e fatongia ia ʻo e Haʻa Havea Siʻi, ʻo ʻikai ke nau kei teke ʻa e mafai ʻa e Haʻa Tuʻi Kanokupolu, ka nau teke ʻe nautolu ʻa e mafai ʻa e Tuʻi Vavaʻu. Pea ko e fehuʻi, ko hai naʻe Tuʻi Vavaʻu? Ko e tali ki ai ʻoku mahino pē, ko Vuna. Pea naʻe mahino pē, ko e fatongia tefito ia ʻo e Haʻa Havea Siʻi, ke nau teke ʻa e langi pea mo e mafai ʻa Vuna, ko e Tuʻi Vavaʻu ia. Naʻe ʻosi mahino pē foki naʻe faingataʻa ʻaupito ke establish ʻi Vavaʻu ʻa e Haʻa Havea Siʻi ia. Pea naʻe ʻi ai pē hono ʻuhinga. Pea ko e taha e ngaahi ʻuhinga, he ko e fatongia ʻo e Haʻa Havea Siʻi naʻe fakafepakiʻi lahi ia ʻe he Haʻa Ngata Tupu. Naʻe fepaki ʻa e Haʻa Ngata Tupu pea mo e Haʻa Havea Siʻi. Pea naʻe faingataʻa ʻaupito ke fakahoko lelei e fatongia ʻo e Haʻa Havea Siʻi ʻi Vavaʻu. Kae kehe, ko e ngaahi tipeiti ko ia ʻoku kei malava pē ia ke tālangaʻi. Ka ko e taha ʻo e ngaahi tefitoʻi poini ʻoku ou loto ke toe tataʻo atu ʻi he foʻi fakapona ko eni. Ko e taimi naʻe fokotuʻu ai e Haʻa Havea Siʻi, ko e taimi nounou mei ai naʻe fokotuʻu pea mo e Haʻa Ngata Tupu. Pea naʻe fepaki leva e ongo haʻa ia ko eni. Pea ko e ola e ngaahi fepaki ko eni, naʻe hoko ai e ngaahi tau lahi ʻi Vavaʻu, ʻi Haʻapai, pea mo Tonga. ʻA ia te u toki fakaikiiki atu ʻi he ngaahi polokalama ka muimui mai ʻi he polokalama ko eni. Ko ʻetau kiʻi polokalama ia pea mo e ngaahi hisitōlia ʻo Tonga ki he ʻaho ni, Haʻa Havea Siʻi. Pea ʻoku ou fakamolemole atu kapau naʻe tō ha fakaʻuhinga ki tuʻa. Pea ʻoku lelei ʻaupito ke mou tānaki mai ha ngaahi fakaʻuhinga. He ko e taha foki ia e ngaahi taumuʻa e kiʻi sēnolo ko eni, ke tau feakoʻaki ʻi he ngaahi ʻilo ʻoku tau maʻu. Ngataʻanga ia ʻetau kiʻi polokalama ki he ʻaho ni, leveleva e fetapa. Tuʻa ʻofa atu.